Welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani ku Hanifa YouTube channel. Ine dzina langa ndi NLS Njolomole. Mtsiku la lero tikhali tikucheza ndi General Secretary wa movie wa Chilungamo Revolutionary Party. Kuyambira tsiku limene adayambitsa chipani chawo, sitidamvesa mbiri zokhuza president awo. A president wawo akhala ndithu chete kwa nthawi yayitali. Ndipo lero tsono tati timve kuti kodi iwowa ali kuti, ali dziko lanji, ndipo iwowa akupanga dongosolo lotani. Tiyeni tikhale limodzi pamene tikucheza ndi Bishop Mikuwa, General Secretary wa movie wa Chilungamo Revolutionary Party. Kukhulupirira nena kuti pa 22 December chaka cha 2023 mudalandira certificate ya National Planning Commission kumeneko kunali kuzomba ndi kukhulupirira choncho. Kodi kukhala chipani choyamba kulandira certificate ya NPC muno Malawi, kodi chisangalalo chanu chinali chotani, mudachilandira motani? Ndi fotokoze motere kuti ndizoonadi chipani chathu cha movie wa Chilungamo Revolutionary Party MRP tinalandira certificate yathu pa 22 December last year 2023, ndipo ndi certificate yoyambirira imene pa dongosolo la dziko lino la Malawi inali yoyambirira kuchitidwa issue kwa ife a movie wa Chilungamo Revolutionary Party kuchokera ku National Planning Commission. Ifeyo tinali ndi chisangalalo koposa chifukwa chokuti mu ndondomeko imeneyi tinali oyambirira kukhala ndi certificate imene amayitchula kuti certificate of compliance. Chabwino, kuyambira pomwe mudalandirira certificate imeneyi, a president anu sadaonekerepo ku dziko lino la Malawi. Kodi zimenezi zili motere chifukwa chani? Dongosolo lanu ndi lotani pamene a president anu akhala chete ku mtundu wa Malawi? Mumadziwa ino ntchito ya chipani ndi ntchito yayikulu zedi, imafunika kukonzeka bwinobwino. Ndizoonadi kuti chilandirireni certificate yathu, president athu sanaoneke pa ground, ndikhozonena zinthu ziwiri kuti padakali panopa officially campaign sinayambike malingana ndi Malawi Electoral Commission. Komabe ifeyo nthawi ina iliyonse tikhala tikubwera pa ground kuti tipange launch kuti anthu angotidziwa. Komabe ma structures tili nawo madera onse, ma district onse a dziko lino la Malawi, ndipo posachedwa president athu akhala ndithu akubwera chifukwa kuti atanganidwa ndi zina zokonzekera ma party materials ndi ma logistics amene tingayendere. Potengera kunena kuti a National Planning Commission asanakupatseni certificate imene amayang'anira kuti kodi mukufikira maloto a chaka cha 2063, nde inuyo pokhala chipani chimenechi cha movie wa Chilungamo Revolutionary Party mudazimva motani kuti mukukwanira kufikira maloto a chaka cha 2063? Zinali zamwayi ndithu chifukwa chokuti ifeyo manifesto mwathu zambiri so zimafotokoza kwambiri za vision 2063 imene ifenso tinayibweza. Timaona kuti 2063 ndikutali kwambiri, komabe posatira ndondomeko la National Planning Commission kuti tiyenera kuyendera vision 2063, ifeyo tinasatira zimenezo. Takumana ndithu ndi zovuta chifukwa chokuti sikuti manifesto yathu kapena ndondomeko imene inangodutsa nkutipasa certificate. Tabwezedwako kangapo malingana ndi ndondomeko yawo, ife nkukonza kufikirano kuti tachita bwino mogwirizana ndi mmene a National Planning Commission akufunira. Kukhala president anu Asandaso Bantu amene ndithu mphikizira zikumveka kuti adakwatira dziko la Lesotho, iwowa akukhala dziko la Lesotho pamodzi ndi banja lawo. Poyang'anira kuti chimenechi ndi chipani ndipo tikuyembekezera kuti iwowa adzakhale tate wa dziko lino, dziko la Malawi, kodi iwowa tingakhulupirire motani popeza kumeneko ali ndi citizenship ya Lesotho? Kodi tingakhulupirire motani kuti kodi iwowa ndi Amalawi kapena ndi nzika wa dziko la Lesotho? Zimenezi zili motere chifukwa chani, nanga dongosolo lake lidzakhala motani akazakhala tate wa dziko lino? Ndifotokoze motere kuti mene wina aliyense amachitira kuti anthu ambiri taonanso azitsogoleri ena amene sikuti akulira mdziko lino la Malawi, akulira ndithu maiko akunja. President athunso nawo ali ndi ma business yawo amene amachita ku South Africa, ndipo anakhazika kwambiri ku South Africa. Anakwatiradi ndithu mkazi wa ku Lesotho amene dongosolo anapanga bwinobwino ku Malawi kuno, ndipo ku Malawi kuno ndikumenenso ali ndi maziko, nyumba zawo zokhazikika
kuchiteka timati kukhombwe nde amenewa ndithu ndi nzika mkazi wawoyo ndo kuti akuyenera kukhazikika kuno ndiponso pali mabizinesi ena akuluakulu amene akufuna kumazapanga kuno mkazi wawoyo otinso azizathandiza anthu ndi kuphunzitsa Amalawi. Amalawi anafika pozindikira kunena kuti mukakhala ndi msonkhano kumachuluka ndikukangana pakati pa inu nokhanokha. Kodi zimenezi zimakhala moto chifukwa chani? Mukamakangana mukusonyeza khalidwe lotani kwa mtundu wa Malawi, mtundu wa Malawi? Ndizoona limene mwaneneramo kuti makamaka pakakhala zochitika zapagulu makamakanso kundale ku Chipani anthu amakhala akukangana komano zimene zonse zimangokhala mwina dyera la azitsogoleri kapena akuluakulu azipani zija. Koma ifeyo mu ndondomeko yathu mukaonesesa manifesto mwathu kwambiri nso chimene tikulimbikitsa ndi cha mindset change. Nde ifeyo tikumaonesesa kuti mindset change imene chichewa kuti kusintha kaganizidwe. Tikumaonesesa kuti iyambe ndi ife eni amene tili mchipani chimenechi. Mwakutero ifeyo ku Chipani kwathu kuyambira ku executive kumatsika kulibe mikangano ina iliyonse ndipo timagwira ntchito mothandizana modalirana ngati munthu mmodzi wokuti aliyense akupanga chinthu chake. Kodi a president anu tayembekezere kuti afika mu dziko kuno kuti adzayankhule ndi Amalawi, tayembekezere kuti afika liti? Of course for security reasons sitinganene kuti afika liti, akhoza kufika mawa, akhoza kufika lero, koma a president athu anytime from now akhala ali ku Malawi kuno nangotanganidwa chifukwa cha zina ndi zina zimene tikuchitisa print ngati apate materials tikuchitisa print maiko akunja nde anali busy ndi zimenezo chifukwa chokuti contract iyo anayipeza okha kuti apange zimenezo. Pati yanu nthawi zambiri mukakhala ndi msonkhano mumapanga target kwambiri achinyamata. Kodi loto lanu kufikira anthu amagulu otani? Loto lathu kwambiri ndikufikira anthu mtundu onse like anyamata, nkhalamba komanso achikulire. Koma kwambiri tikufunanso kugwiritsa ntchito anyamata chifukwa choti mbuyo monsemu takhala tikunena kuti anyamata ndi atsogoleri amawa. Koma timawapondereza kwambiri anyamata aja kumanena kuti alibe experience kapena chani. Apapa nchifukwa chake ifenso amuvi wa Chilungamo Revolutionary Party tikugwiritsa ntchito kwambiri anyamata kuti tithandizane nawo kuti mene timanenera kuti anyamata ndi atsogoleri amawa zikwaniritsidwe kuti iwodi ndi atsogoleri amawa ndipo akhoza kutithandiza mzochitika za dziko lino la Malawi. Pomaliza tinene kuti iniyo ngati General Secretary wa muvi wa Chilungamo Revolutionary Party amene mukuyang'anira chipani chimenechi pakali pano pamene president anu ali dziko la South Africa, kodi mawu anu ndi otani ku mtundu wa Malawi? Ine ningofuna kuwalimbikitsa Malawi kuti tiyeni ndithu tisinthe kaganizidwe tikhale ndi mindset change mdziko lino la Malawi. Ambiri akhala akutinena ngakhalenso eni akefe takhala tikuvomereza kuti ife dziko lathu la Malawi ndi losauka, koma tithakuona kuti Malawi ndi limenenso lili ndi ma natural resources otiyenereza kuti tikhoza kuchita bwino. Ulimi uja wanthirira utha kutheka kuno, komanso tili ndi chuma chambiri, miyala ya mtengo wapatali zimene tingathe kuzilamulira tokha. Ndeni ngokulimbikitsana Malawi kuti nthawi yakwana tsopano tiyeni tikasinthe kaganizidwe, tiyeni tisankhe munthu amene ali ndi masomphenya. Nthawi zonse pamabwera azitsogoleri kapena zipani zimene zimatiuza za masomphenya, koma tatiyeni tsopano tione kuti Amalawi tidzuke, tisinthe kaganizidwe. Nthawi zambirinso ndifotokoze ichi kuti Amalawi timakonda mwina kukavotera munthu chifukwa chokuti akupereka ndalama. Tiyeni tione kuti kodi ndalama zimene akutipatsazo akufuna kugula chani, chifukwa timaona kuti ndalama zija tikapasidwa ndi zimene zimakhala ngati atilipira nthawi imeneyo. Timakhala ngati tagulitsa ufulu wathu, tagulitsa zitukuko zathu za misewu kapenanso tagulitsa kukhala ndi mankhwala mzipatala. Iwo aja amakhala kuti basi bora awina. Tiyeni Amalawi tigwirane manja kuti tipulumutse Malawi wathuyo, Malawi amene tinkanena kuti the warm heart of Africa. Panopo tikwaniritse kuti Malawi ikhaledi the warm heart of Africa. Umo ndimene tachezera ndi Bishop Grayson Mikuwa, General Secretary wa muvi wa Chilungamo Revolutionary Party.